Malɛ kɛ thiaŋ. Ŋä Ruth Nyalel James Kai. I hope malɛ gua̱thni diaal ti tiasin. Min ba kɛ ta̱a̱ kɛ thiec ma tɔt. I've been thinking about something mi jiɛn lätdä ka̱n tɛmɛ carä. Zamani dan mëë la tin a rɛy cieŋ. La wur mëë kuɛn kɛ män ti ŋuan ɛn i̱ ciek ba moc kɛ duëlɛ kɛ ba moc kɛ ciëndɛ. And then ba ka̱m purɛ bɛ pur ciëndɛ. Däädiɛn kɛnɛ gender equality ɛŋu? Kɔrɛ bä ŋa̱c dää puɔrɛ la pur kɛ ciek mɛ ya kuɛ kam ya moc ciëndɛ, ya moc ciëndɛ cɔwdɛ. Kɛnɛ gender equality ɛ te di ɛŋu? Gɔdɛ ba lar ŋä raan. A mi dɔŋ ɣöö nɛ, don't you think ɛ ɣöö the same ŋuɔ̱t tëë kɔn ti kɛ nuääri? Ɛn kɛn ti kua ɣöö twist ni kɛ nyɔ. Kɔn gender equality mɛn ɛ car nɛ nyɔ. Kä ta̱a̱ la ti kɛ nuääri kan. Yɛn mɛ biɛ jiɛ mɛ ti thi̱n walä. Kɔn ciek la purɛ mɛ ciek mɛ bum bɛ pur kä wur bɛ pur kä thilɛ mɛ leny kɛ jɛ. Ŋän la tɛth thi̱n walä. Lakin däädiɛn ɛ ɣöö di walä la pur na kɛ kɔcɔk. Kɛ bi na pur kɛ pur. Kän te di pur na kɛ galam. Kɛ ɛŋu mi carä thi̱n? I think maybe I want somebody dee lɛ ben at least dee lar ŋä the gender equality kɛnɛ kɛ the gɔ̱a̱r kɛnɛ ta̱a̱ rɛy cieŋɛ walä. Däädiɛn ɛŋu mi lɛ ŋä car kɛ ŋän guɛy däädiɛn bäth ɣöö walä ɛ pur ɛn ila ŋɔk kɛnɛ ka, lakin ɛ te di ɛn ka ŋɔk kɛ kɛ galam. What do you think? Please come out and tell me. Thank you.